Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aulia Pramesti dengan NPM 081 dari kelas Analisis Multivariat C. Sini saya akan membuat tutorial mengolah data tentang materi PET Analysis. Di sini saya sudah membuat kuesioner dengan judul Pengaruh Kualitas Produk dan Kualitas Layanan terhadap Kualitas Pelanggan di Domain Bakehouse dan Cafe Surabaya. Di mana X1-nya itu merupakan kualitas produk, kemudian X2-nya kualitas layanan, dan Y-nya itu kualitas pelanggan. Nah, teknik pengambilan data ini saya menggunakan kuesioner yang disebarkan melalui Google Form dengan teknik purposive sampling kepada masyarakat yang pernah melakukan pembelian berulang di Dopamin Bakehouse dan Cafe Surabaya. Di sini data yang sudah saya dapat itu ada 33, dan dari data itu kita simpan, dan dalam datanya saya simpan dalam format MS-DOS. Langsung saja dibuka Smart Palace-nya, kemudian kita ke New Project, kita klik, kemudian kita import data. Datanya itu ini, kita buka, kemudian diimport, lalu klik, kemudian kita back, klik model. Di sini model type kita pilih PLSM, cuman model name-nya terserah. Sudah. Di sini datanya saya masukkan ke variabel X1-nya, kemudian variabel X2-nya. Kita connect ini satu ke Y, kemudian X2 ke Y. Kemudian kita ini ubah arah indikatornya untuk X1 dan X2-nya. Dan setelah selesai seperti ini bentukannya, kita ke calculate PLSM algorithm, start calculation. Nah, dari sini kita melihat ke bagian PET coefficient. Nah, pada tabel PET coefficient ini menunjukkan kekuatan hubungan yang signifikan jika antar variabel ini itu nilainya lebih dari 0,6. Nah, hasil pada PET coefficient di atas ini menunjukkan hubungan yang tidak signifikan antara variabel X1 dan X2 terhadap Y-nya. Karena nilainya itu di bawah 0,6 ya, yaitu 0,398 dan juga 0,173. Setelah itu kita lihat di outer loading. Nah, dari outer loading ini, jika hijau warnanya berarti itu artinya sudah valid, yaitu nilainya itu lebih dari 0,7. Nah, kalau pada hasil outer loading matriks di sini itu menunjukkan outer loading matriksnya sudah valid, dan nilai ini menunjukkan signifikansi hubungan antara indikator terhadap variabel latennya. Selanjutnya kita ke bawah, lihat construct reliability dan validity. Nah, pada construct reliability dan validity ini, kita cek angka di combat alpha, yaitu angkanya lebih besar dari 0,7, dan composite reliability itu lebih besar dari 0,5. Average variance extraction-nya 0,7, lebih besar dari 0,7. Dan nilai di sini akan menunjukkan signifikansi valid dan terpercaya semua indikator yang digunakan pada semua variabel laten. Nah, hasil pada construct reliability dan validity pada tabel yang saya tunjukkan ini, itu menunjukkan indikatornya sudah reliable karena angka pada complex alpha, kemudian composite reliability dan average variance extraction-nya itu melebihi angka yang sudah ditentukan.
Ya sudah, kita beralih kepada inner modelnya. Kita calculate lagi, kemudian bootstrapping. Nah, start calculation. Di sini kita bisa lihat nilai K-nya. Pada nilai K koefisien jalur itu digunakan untuk memprediksi pergerakan variabel. Nilai positif berarti pergerakannya selaras. Jadi kayak variabel bebas naik, variabel terikat juga naik. Jika nilainya negatif berarti pergerakannya berlawanan. Nah, hasil pada koefisien jalur di tabel ini atau di model ini itu menunjukkan nilai positif, maka variabel X dengan variabel Y ini pergerakannya selaras. Selanjutnya kita lihat di bagian path coefficient. Nah, kita lihat di p-values-nya itu jika pada path coefficient nilai signifikansi dilihat dari nilai p-values. Jika nilainya kurang dari 0,05, maka variabel bebas itu mempengaruhi secara signifikansi variabel terikat, baik antara eksogen ke endogen maupun outer loading. Nah, namun pada hasil path coefficient di tabel ini, nilai p-value-nya tidak kurang dari 0,05, maka variabel bebas tidak mempengaruhi secara signifikan variabel di atas. Tidak mempengaruhi secara signifikan variabel terikat. Selanjutnya kita lihat di S-square-nya. Kita edit, kemudian calculate, dan LSM. Start calculation. Kita cari S-square-nya. Ini S-square. Nah, pada S-square ini, nilai kontribusi S-square menunjukkan seberapa besar kontribusi pengaruh variabel bebas terhadap variabel terikat. Nah, pada S-square di tabel ini, nilai S-square-nya adalah 0,276 atau 27,6%, yang berarti variabel X-nya itu berpengaruh sebesar 27,6% terhadap variabel Y. Sekian dari olah data yang saya lakukan. Kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.